Rimchaksoa sakantikon iani gitalgipa reaction video-na. Da·alde anga maibani Rolling Stone-ni gitko anga reaction video ka·atenga. Na·simang uni ja video-ko nina sikenchim ong·ode na·simang bini video cha re·angna tapa tapa golpanabe. Bini gitrang ga·sua TikTok ong·a hai an·ching waste ka·gija, knatokgija, maiba gija mo. Maiba gija an·ching niangna joljol. TikTok ong·a ia video-ni quality-rang de, aro namen gitrang, shoot-rangba namjok, aro shooting-rangba quality-rangba, video-ni quality-rangba namjok hai an·ching niangna aro support ka·angna, mikkangchiba bia git namnamberangko tarianggen hai an·ching waste ka·gija niangna mo. Gitrangba namaria aro scenery-rangba TikTok ong·aria. Maikin kan na·simang comment ka·e nibo video wa·o ga·sua nokplimo. Uni jalang bepetako knatna sikjaode na·simang uni jal video-ko nibo mo. Ai tiknangna. Unigimin uni jal video-ko na·simang full screen-niko, maibaniko bini channel-chi anga link-ko on·atgen, na·simang da·alni reaction video na·simangna iakosan mesokatenga, na·simang uni video-ko na·simang nina sikenchim ong·ode, uangni bepetako nina sikenchim, nina gongjagenchim ong·ode na·simang ia link on·gipachi re·angna na·simang nibo full video-ko nibo. Da·alni reaction video-de na·simang nisiba sakantikon anga mitela, rimchaksoengamo. Nisiba sakantikon bye bye, mitela.